amigas y amigos, 8 de la mañana del día miércoles. Acabo de dejar a las niñas en la escuela. Miren, hoy me levanté temprano, me levanté a las 5:30. Me quedó tiempo de hacer desayuno, hice desayuno, o sea, no a las 5:30 porque desayunamos como a eso de las 6:30. Iban a ser las 7 cuando desayunamos. Pero me quedó tiempo de alistar las niñas, de hacer desayuno, pues de ponerles todo lo que ellas llevan al colegio, de arreglarme, de limpiar la casa un rato. También me quedó tiempo de alistar todo lo que yo necesito para irme a trabajar. De verdad que cuando uno se levanta temprano, aprovecha mejor el día. Pero no siempre me levanto a esa hora. Ay, hay días que me puede más el sueño. Dejo la alarma programada a las 5:30 y suena. Y me levanto y la pongo 20 minutos más y 20 minutos más. Y en esos 20 minutos más a veces me termino levantando a las 7. Y cuando me levanto a las 7 es hacer toda la carrera, estresada. Ay, no. No. Pero por lo menos duermo más rico. Ay, no puede ser. Ahorita lo que voy a hacer es, porque dejé unos platos ahí sucios, entonces los voy a ir a lavar en lo que llega mi amiga para irnos a trabajar. Porque hoy sí vamos a ir a trabajar. Tenemos todo el día completo. Vamos a trabajar desde las 9 hasta las 2:30. Porque ya a las 2:30 pues cada quien va a recoger sus bendiciones. Entonces ya nos tenemos que retirar. Pero trabajamos bastante. En las pocas horas que podemos trabajar, trabajamos bastante, la verdad. Los veo al ratito. Que tengan un bonito día. Bendiciones. Que tengan un día muy productivo. Les mando muchas buenas vibras a todos. Bye. Niñas, digan hola chicos. Hola chicos. ¿Cómo están? Dale mi amor, ayuda a Lía a desabrocharse para que nos vayamos ya. ¡Llegamos! ¿Qué hora es, niñas? No sé. A ver, dice las niñas que escuchan que alguien se está bañando. ¡Uy, vámonos! No te da miedo. Vamos todas juntas a ver. Vamos. Todas juntas. Diosito nos cuida. No tengamos miedo. Vamos. Vamos, Sol. Mami, no me da miedo, mira. Dice la niña que escucharon que alguien se estaba bañando, pero es que aquí no hay nadie. Ni Tonito, mi hermano no está. A ver, abran la cortina. ¡Oh! Lía, ven. Ven que te limpio los moquitos. Ven que traes moquitos. Es que anda enfermita, grosera. Trae moquitos, mi bebé. Bueno, voy a almorzar. Vean ahora. 3:25 de la tarde. Y voy a comer arrocito con frijoles. Y este es alitas de pollo guisadas con papa. Así que buen provecho en casita. Por allá también están las niñas comiendo. Buen provecho. Ven, voy a peinar a las niñas porque ya vamos para la reunión. Sí, a la reunión de la escuela de estas muchachitas que ustedes ven por acá. Les cuento que trajimos a las niñas a comer pizza, su lugar favorito, Sisi's Pizza. Y les dieron 2 reconocimientos, uno a Lía y uno a Sol. Mami, mira. Mira, diles hola chicos. Hola chicos, mira. Sí, mi amor. Miren por allá Sol Ángel. Está rica tu pizza, mi amor. ¿Sí? ¿Y la tuya, bebé? Sí. Bueno, aquí vamos ya con la sopita. Y acompañada de un panecito con queso y un postre. Y por allá mi hermano ya es como el 5.º plato que se come. No te da pena que ya te van a correr del Sisi. ¿No estás viendo que los vinieron a dejar la sopa para que nos vayamos ya? Ya te corrieron, pues. Buenos días. Good morning. Hola chicos. Vean quiénes van con ropa de color el día de hoy. A ver. ¡Qué bellas! ¡Qué hermosas! A ver, Sol. A ver, enséñenos bien, que las queremos ver. ¡Qué guapas! Ándale. Ay, ya vas a quebrar el bote de la mochila tú. Esta niña todos los días me trae caracolas a la casa. Ya le dije que ya no traiga más caracolas porque ya me llenó la casa de caracolas. Lía,
A ver, una vueltecita. ¡Guau! Bellas, hermosas, preciosas, chulas. Amigas y amigos, buenos días. Bienvenidos a un día más. Hoy estamos en el día jueves 21 de octubre, 9:30 de la mañana. Ya fui a dejar las niñas. Todavía llegué a la casa, me acosté a dormir un rato. Ahorita que me levanté tenía llamadas perdidas de personas que me han llamado. Imagínense, o sea, me llamaron y ni cuenta me di. Ando queriendo prepararme algo para desayunar y un cafecito. No sé qué más vaya a hacer el día de hoy, pero no importa, lo que yo haga se lo voy a compartir. Así que vamos a ver qué pasa. Vamos a ver qué sale y qué pasa el día de hoy. Estoy haciendo desayuno, pero les tengo que enseñar esto. Qué cosita tan hermosa. Qué cosita tan chula. Qué cosita tan guapa que tiene frío. Tiene frío, mi amor. Tiene frío. Me dijeron, me dejaron comentarios que le comprara la ropa grande a Maxi. Vean, esta ropa estira. Esta es talla S. Antes, cuando él estaba más chiquito, era talla XS. Esta es S y estira, no es que le queda apretada. Ay, permiso, mi amor, que les estoy mostrando tu suéter. Estira, él camina cómodo con esto. Y a él le gusta porque me deja que se la ponga cuando tiene frío, ¿verdad, mi amor? De verdad, mi corazón. Si se la compro M, le queda ya muy grande. Y a él le anda estorbando en sus patitas. Como le queda floja, se anda enredando con ella. Entonces mejor así. ¿Te gusta, corazón? Ay, qué cosita tan chula de la mamá. Bueno, me voy a preparar un cafecito. Ya el agua está caliente. Ahorita hace poquito la bajé. Ya mi desayuno casi está listo. En lo que lo termino de hacer, me voy tomando mi cafecito. Y bueno, por acá tenemos mi desayuno del día de hoy. Unos huevitos, crema, queso, frijolitos refritos, una salchicha y cafecito acompañado de una tortilla. Así que buen provecho, que desayunen súper rico, almuercen o cenen, lo que sea que estén haciendo en este momento. El Max tiene su ventana preferida y es esa que está aquí en el cuarto de las niñas. Vean, ¿por qué le gusta? ¿Qué hace, mi amor? Le gusta estar viendo para afuera toda la gente que pasa, los carros que pasan. Y tenemos un vecino que tiene un gatito en la casa de enfrente. Y siempre se sienta ahí nada más a estarlo ladrando. Y también tenemos otro vecino aquí, aquí mismo enfrente, que tiene una perrita. No en la misma casa del gato, es en otra casa, pero queda enfrente de nuestra casa también. Y tiene otra perrita. Y sí la ladra. Yo creo que te gusta, Max. Ey, ¿verdad que a ti te gusta la perrita del vecino? Ah, no te hagas, que ya te eché de ver. Nada más te sientas ahí a estarle espiando y vigiando cuando sale afuera a hacer pipí. ¡Ey! Bueno, pues les cuento que limpié la casa, hice de comer, hice todo lo que tenía que hacer y me aburrí. Me vine para acá, a las tiendas, a ver qué veo. No tengo en mente comprar nada porque esta vez realmente no quiero comprar nada ni me hace falta nada. Pero pues vine a ver, porque uno también se distrae viendo. Ahora que se me vaya a pegar algo, quién sabe. Ay, pero me estresé de estar en casa sola, nada más con el Max, las niñas en la escuela. Juan ya saben que él anda trabajando en otro estado, mi hermano trabajando, yo sola. Dije no, me voy. Aquí estoy con las niñas en la casa. 4:41, miren, para resumírselas, fui un rato antes de recogerlas a la escuela a Rose, estuve viendo cosas pero no me gustaron. Luego se me hizo tarde, tuve que ir por ellas y luego las llevé a comer. Y ahorita estamos en la casa, pero también fuimos a comer y fuimos a ver más cosas y ahorita venimos llegando. Se van a dar un baño, se van a meter a bañar. Yo tengo que hacer depuración en el closet de las niñas porque hay mucha ropa que ya no le queda ni a Lía ni a Sol. Entonces tengo que sacar esa ropa para así poquito a poco irles comprando más ropa que sí les quede.
Porque ahora ya crecieron y ya no les queda la ropa. A ver, diles hola, chicos. Hola, chicos. ¿Y Lía? Lía, ¿dónde estás? Diles hola, chicos. Hola, chicos. ¿Cómo están? ¿Cómo están? En el día que les anduvimos comprando ropita para el frío a las niñas, les compramos estas pantuflas. A Max le encanta andar mordiéndoles estas pantuflas. Le compramos unas a Sol, espérate, Max. Y le compramos unas a Lía también, del mismo estilo. Que te vean las niñas, Max. Les compramos calzoncitos, Sol usa del número 6 y Lía usa del número 4. Les compramos 2 paquetes cada una. Les compramos pantaloncitos como bucitos para el frío y también calcetines. Y les compramos más cosas, pero ahí se las voy a mostrar luego. Max, vas a romper las pantuflas. Muy sensibles a ese ruido que hace la tetera, pero él se vuelve loco cada vez que se empieza a silbar. Ya, mi amor, ya lo apagó mami, ¿ok? Ya, no pasa nada, ¿ok? Miren ustedes que les voy a contar un secreto. Yo miro mi estación del café y se me antoja el café. Ay, no, qué ridícula soy. Bueno, no, ¿verdad? Porque yo sé que muchas personitas también toman cafecito por la tarde. Y ahorita se me antojó y dije, me voy a preparar un café, aunque son las 6:56. Yo sé que me va a quitar el sueño y aún así me lo voy a tomar. Hello, vine a dejar los uniformes. Miren, esta muchachita no se ha dormido. ¿Qué estás haciendo? ¿Ah? Ella se queda dormida viendo la televisión, pero miren a Lía. Max, bájate que Lía ya se durmió. Vean, ella es la primera que se queda rendida, cansada. Y yo solo vine a dejar los uniformes para mañana. Ya están listos, ¿ok? Miren, hoy les estuve limpiando el closet a las niñas.
Por acá les puse camisetitas, suétercitos de frío y por acá camisetas. Y allá atrás hay vestidos. Aquí les pongo los uniformes. Por allá sus mochilas. Acá tienen estos organizadores con cosas para peinarlas. Por acá tenían ganchitos, pero ahorita los han arreglado por toda la casa. Mañana las voy a poner a que los busquen. Y por acá tienen toallitas húmedas. Ahí abajo tienen sus zapatos organizados. Y aquí tienen la ropa sucia. Pero eso no es todo. Acá tienen más ropa, vean. Estas son licras de sol o leggings y licras de lía. Por acá tienen shorts. Y a ver aquí. Oh, tienen gorros para el frío. Hay más. ¡Ah! Acá tienen camisones. Espérate, mucho ayuda, el que no estorba. Por acá también tienen más gorritos y cosas para el frío. Ay, Max. ¿Y qué quieres? ¿Ayudarme o qué? Y por acá pues tienen calzoncitos. Calcetines y más calzoncitos. ¿Y tú qué? ¿Y tú qué? Ya no te chupes el dedo porque ya está grande. Mira, dile buenas noches, chicos. Buenas noches, chicas. Y Lía ya no alcanza a decirle buenas noches. Van a ser las 10 de la noche y les dije que no me iba a poder dormir después. Pero no me gusta tomar café en la tarde y casi siempre que tomo café en la tarde me pasa eso, que luego no me puedo dormir. Tengo descongelándose un pollo porque voy a hacer de comer para mañana. Así que acompáñenme a cocinar. Voy a hacer un pollo en la air fryer y lo único que le pongo es mostaza, consomé de pollo y comino. Y por acá tengo mi pollo que ya lo lavé. 10:50 de la noche y ya cociné frijolitos, arroz blanco y aquí están las alitas de pollo. Hasta tiempo me quedo para pintarme las uñas de los pies. Amigas y amigos, ahora sí que finalizó mi día por el día de hoy, 11 de la noche. Ya me voy a dormir, ya me voy a descansar. Mañana será otro día. Tengo que ir a trabajar, así que lo mejor será que me vaya a dormir, pero ya. Gracias por haberme acompañado en el videito del día de hoy. Gracias por todo su apoyo. Les deseo de verdad, de todo corazón, que hayan tenido un bonito día o que tengan una bonita noche o una bonita tarde. O si me están viendo temprano, pues que tengan un día hermoso, productivo y que se la pasen súper bien y que le sonrían a la vida y que todo sea amor y felicidad. Y si por alguna razón tienen por ahí un problemita que los agobia, acuérdense que después de la tempestad viene la calma. Así que relájense, dejen todo en manos de Dios, que al final Dios se encarga de todo. Les deseo muchas bendiciones, muchos éxitos, cuídense mucho, pórtense bien, que nada les cuesta. Y ya saben que nos vamos a estar viendo por aquí en un próximo video. Bye.